powiedziałbym, niezwykle symboliczne, bo jeżeli tutaj na Kaszubach, w sercu Kaszub, mnie wysiadającego z tego mojego autobusu, którym objeżdżam cały nasz kraj, witają Państwo polskim hymnem narodowym, to pokazuje, jak piękny sposób, bo dziś potwierdza się ta sentencja kaszubskiego poety. Nie ma Kaszub bez Polski, nie ma Polski bez Kaszub. To potwierdza, że ta tradycja, która niesiona w Państwa rodzinach, tutaj na Kaszubach, nakazywała młodym ludziom iść w szeregi tajnej organizacji wojskowej Gryf Pomorski w czasie II wojny światowej, żeby bronić tradycji, żeby bronić wolności, żeby bronić i walczyć o odtworzenie Rzeczypospolitej, wciąż jest żywa w Państwa rodzinach. Zresztą wiem, że właśnie Państwa miejscowość, Państwa gmina jest tutaj w województwie pomorskim symbolem tego, jak piękne, wspaniałe mogą być rodziny wielodzietne, jak pięknie można razem współdziałać, budując lokalną społeczność. W naszym kraju powinien odgrywać prezydent we wzmacnianiu postaw patriotycznych, we wzmacnianiu także polskiej rodziny, w budowaniu polskiego państwa na przyszłość, jako państwa silnego, takiego, które, jak mawiał pan prezydent profesor Lech Kaczyński, będzie w stanie pomagać słabszym i nie będzie musiało bać się silnych. Bo jestem przekonany, że właśnie ten etos wspierania słabszych tkwi niezwykle głęboko w państwa społeczności. Gdyby nie to, wielu ludzi tutaj na tych terenach nie odważyłoby się założyć wielodzietnej rodziny. Gdyby nie to, że tu zawsze można liczyć na wsparcie bliskich, na wsparcie sąsiadów, na wzajemną solidarność. Może to właśnie między innymi dlatego Solidarność narodziła się właśnie tutaj na Pomorzu. Proszę Państwa, prezydent Rzeczypospolitej ma jedyny w swoim rodzaju mandat, dlatego że zgodnie z polską konstytucją Polacy wybierają prezydenta we wszystkich, nawet najmniejszych regionach naszego kraju, we wszystkich nawet najmniejszych komisjach wyborczych można oddać głos na prezydenta Rzeczypospolitej. Dlatego konstytucja mówi pięknie, że prezydent jest wybierany przez naród. I to dla prezydenta powinno znaczyć tyle, że nie został wybrany przez jakąś większość, jeżeli już jest prezydentem. Że nie został wybrany przez jakąś partię polityczną, tylko został prezydentem z woli narodu i w związku z tym jego największym obowiązkiem jest to, aby Słuchanie.